no es un río, es un cielo azul de tierra, pintor de nubes camino, con sabor a nieve cubana. Los amores de la costa son Me imagino que estoy en ese lugar. amado desde esperanza que se va llevando el río. Chua, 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 ca, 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 no cantes más por casita, que llora sangre se va. Siento, escucho al río. El aire. El canto de las aves. Igualita de la costa, el llorar de la pollera, ponerse a lavar la ropa. Tu madre cocina chanqui, tu padre fue río arriba, y vos te quedaste sola, lavando ropa a la orilla. Chua, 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 ca, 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 no cantes más por casita, que llora sangre se va. Es todo un espacio. Canoa pescadora, aguantando el temporal, sin mis brazos no se cansan, remando quieres atrás. Muricito pelo chuzo, ojitos de yacaré, barriguita. Todos exploran un plano bajo. Un plano bajo. Subirlo nomás toda la... Exploramos todos los planos y todas las posibilidades. Todos nos vamos a convertir en un animal que imaginamos que hay en este paisaje sonoro. Todos nos convertimos en un animalito. Hay peces que van por el río. Hay aves volando. Hay carpinchos. Fluimos como el agua. Elijo un lugar y me quedo en ese lugar. Cierro mis ojos. Dejo mi cuerpo en reposo y solamente escucho los sonidos que están de fondo. Dejo mi cuerpo en reposo. Siento como mi cuerpo comienza a quedar pesado
donde apoyan el suelo. Puedo descansar. Libero mi cuerpo para que haga el movimiento que sienta que necesita en este momento. Siento la paz de la naturaleza. Muy bien, puedo cambiarme de lugares, puedo moverme en los diferentes planos. Todo lo que mi cuerpo desee expresar con estos sonidos, lo que me inspiran. Ahora vamos a buscar un espacio que sea solo para mí, que pueda ocupar un espacio solo para mi cuerpo. Y ahí nos vamos a quedar en un plano bajo, todos en un plano bajo. Todos en un plano bajo. Van a dejar descansar su cuerpo en el agua, en la arena, en el pasto, donde se encuentren. Van a dejar descansar su cuerpo y van a sentir cómo el peso del cuerpo se une al suelo. Sintiendo la paz de este lugar. Lentamente lo recorro por la última vez, disfrutando de este entorno, ese río de pájaros pintados. Y vamos abandonando este lugar y lo dejamos como lo encontramos. Ahora lo que vamos a hacer es, queremos que cada uno de ustedes nos cuenten cómo se sintieron en esa actividad, si realmente pudieron estar ahí, si simplemente vieron como algo representado, si pudieron disfrutar de ese lugar o no. A ver quién, a ver Luzmila allá. Yo me sentí tranquila y me gustó mucho la idea de los animales que había en el río y en los otros lugares. Me gustó también
mucho el atardecer, que yo y Gaby hicimos como que sacábamos fotos al atardecer. ¿Alison? A mí me gustó porque me relajé bastante por la música, por el ambiente que había aquí adentro. ¿Pudiste sentirte en el río? Sí. Cuando cerraba los ojos, por ejemplo, de la música, los ruidos de los pájaros y todo eso me relajaba. Bien, ¿alguien más? ¿Isis? Yo me sentía tranquila y parecía que estábamos realmente allí. Todavía cuando pescábamos, hacíamos los animales, parecía que realmente estábamos en ese lugar. Bien, ¿alguien más que quiera? A ver, Maile. Yo sentí una especie de conexión con el río, porque cuando cerraban los ojos pensaba que estaba en uno verdadero y sentí calma, paz y tranquilidad. ¿Desde el principio sentiste esa conexión o fue al transcurso de...? Fue el transcurso. Al transcurso de... Bien, ¿alguien más que quiera ¿Y los aportar algo? compañeros que observaron desde afuera, los que eligieron estar en el rol de observadores, qué sintieron con la actividad? Yo sentí de otra perspectiva verlos a los otros me calmó, tipo el sonido de los pájaros, el toque de las luces con los colores. ¿Pudiste transportarte a ese lugar más allá de que no estabas recorriéndolo? Bien. ¿Alguien más que quiera decir algo? ¿Les gustó la actividad? Sí. La tendríamos que hacer más seguido. Me gustó mucho la parte cuando pasábamos con el barco por abajo del... ¿Qué sensaciones te despertaron? Como que, no sé, con una tranquilidad que pasábamos, no sé. Pero era lindo. Algo diferente. Estábamos en un lugar distinto, ¿verdad? Hicimos de la escuela un lugar distinto. Y ustedes pudieron transportarse ahí. ¿Bien?